Na Serevou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda, vo tale toka qo vei keda e 23 na miniti me 9 na kaloko ena bogi vinaka nikua. Gauna vinaka tu ni noda dau varogo sere, rogoca tu na veisere vovou era dau mai vasikataki, tavoci ka dau mai voqa voutaki ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Da vakavinavinaka kina da raica tiko ga na mawe ni ligana na Kalou dauveibuli ena veika e vakarautaka vei keda. Sega ni da mai tu wale tu ena loma ni vuravura oqo ka tu vata tale tu ga kei na veitaledi eso e vakasulumi tu kina na noda bula. Kevaka o se sega ni o se kila tiko na nomu taledi, ena yaga mo na vakilica na veika e dodonu se na veika e tiko vei iko, ka o kila ni na yaga vakalevu ena nomu bula. Vei kemuni kece na turaga na marama, vei kidavaki tale tu ga yani vei kemuni ena vuku ni nomuni sema tale toka ga mai oqori, vakabibi vei ira na wekada era sema toka mai oqo ena mona livaliva ena bogi vinaka edaidai ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni nona veitokoni tiko oqo Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can ena bogi nikua, ena vuku ni kena dua tale na macawa vou tekivutaki tiko yani ena wase ni gauna vinaka oqo, dua vata tale tu ga na kena sere vou me na mai voqa voutaki vei keda ena bogi edaidai. Vakabula tiko ga yani qori vei Salaniata Momolevu. Isa, bula vinaka, bula vinaka mai Yakuilau, Nadi. Me qai nanumi ga yani kina vei kemudrau ga qo, Drau Vilikesa Volau kei Salaniata Momolevu. Aya, o Salaniata Momolevu. Bula vinaka, bula vinaka, Silia Mere, bula vinaka tau, vakakina vei Kasanita Vositata, bula vinaka mai Tacirua Heights. Vakakina vei Lewa Ciruai, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina i Nadrugu na Loto mai Ba. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Rusty Liza Brown Tamani, bula vinaka tau mai Labasa, na vakalevu na sema tale tu ga mai na wase ni gauna oqo. Vani Koroi, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei Jackson kei Elisapeci, vakarau tekivu tu ga na vuli ni siga ni mataka, e. O Tuni Edimo Naivalulevu, dou bula vinaka na loma ni Toga. Me nanumi ga yani kina vei Losalini kei Lia ena bogi vinaka nikua. Da rogoca tiko ga na vuku ni noda iyau oqo ni sere vou kei Paradise Beverages, ena vuku ni noda sere vou ena bogi edaidai. Na sere vou e mai noda tiko ena wase ni gauna vinaka oqo. Oqo e dua na sere ka vuqa sara na kena italanoa vinaka, eda na rogoca kina ena bogi edaidai, oqo me baleta tiko ga na, ko na italanoa tiko ga me baleta tiko e dua na vuku ni veika vakayacori tiko ena, oqo na italanoa ni matasere oqo, na Salusalu ni Delai Koroilagi. Oqo na noda sere vou tiko ena bogi nikua. Na italanoa ga ni marama tau, oqo na, o tau e vakawati sara, vakawati mai na noda vanua, ka vakaluveni cakacaka voli e Viti. Ia, e sega ni kunea na vakacegu ena loma ni nona vuvale. Voravora kei na dokadoka na bula e sotava ena loma ni nona vuvale. Toso tiko na yabaki ni nona vuvale, sega ni veisau na bula nei turaga na watina. Sa mani lomana me sa biuta na nona vuvale. E nanuma na nona bula. Mani yaco me vaka kina, mani sasagataka na marama tau oqo. Ia me sa biuta na nona vuvale, e nanuma na nona tiko na nona bula. Ia na veika me baleta na nona lako i vakalagi. Wele tu ga o Atama, sere dali o tau. Santa Rosa, California, na parataisi ni vakacegu. Vanua vou, vuravura vou, bula vou. Qai sotava tale ga kina na dodomo vou. Ka veibasai sara na veika e sotava ena vuna e vakawati voli yani kina i Viti. Sa tiko voli ga mai kea, sa qai sapotaki, e tokoni iratou ratu mai na nona, na luvena. Na loloma dina vaka Atama, e a ga vaqara voli o Eviti. Sa qai lai sotava mai Santa Rosa, mai California. Ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, domo ratou ni lawalawa na Salusalu ni Delai Koroilagi. Vuka-ceba noqu dodomo. Ena noda sere vou tiko ena bogi vinaka edaidai. Da rogoca mada na noda sere vou ena bogi edaidai. Salusalu Delai Koroilagi, Vuka-ceba noqu dodomo. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages, Tribe ni Luke na kena ena vuku ni nona veitokoni ena bogi vinaka nikua, rawa ni mai voqa voutaki, vakasikataki se tavoci kina na sere vou oqo, na nodratou na matasere oqo, na Salusalu ni Delai Koroilagi. Ena bogi nikua, Vuka-ceba Noqu Dodomo. Ena nona sa sega ni taura rawa ga na veika e yaco tu ena nona vuvale e noda vanua. Sasaga kina me gole ki tai, wele tu o Atama sa gole na marama oqo. Ia, nona lai tu mai tai, sa lai sotava sara ga kina o koya na vakacegu, ka sa vola sara ga o koya ka sa tukuna ki yalona ni na vanua oqo ko Santa Rosa, oqo na vanua me sa na lai vakadeitaki koya kina, ena vuku ni sa tu tale tu ga mai kina na vanua se na volau ko e gadreva o koya me na lai vakacegu kina, ka toka tale ga mai kina na nona ituki vinaka ka toka mai kina qori mai California. Ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka vakalevu vei Paradise Beverages ena nona vuku ni nona veitokoni ena bogi edaidai. Vakavinavinaka tale tu ga vei kemuni kece tale ga na sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka oqo. Nuitaki ni na marautaki tu na noda veitokani ena bogi vinaka nikua. Kena oqo me nomuni. E vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai qori, vei Miri Qolikoro, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina vuvale na Matai e Vuci South mai Nausori, Kacaraini Tabuanoka, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei kemudou na vakarorogo tiko mai qori mai Naqele, Ovalau, vei Meli, Tamanoa, o tinai Oni Bitu kei Sani, e. Vakakina vei Tulele Josateki, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na soso yaqona tiko ga qori mai Siberia Branch, Labasa. Marautaki tiko ga kina na nona cabeta bula na yabaki 68 na marama na tinamuni. Vei Tata Toma, Uncle Joe Ting, Ben Baniwai, Luke, vakabibi ga vei iratou na kena pauta o Kuini, o Timaima kei Aunty Sister kei Morgan, e. Ilini Waqa Baraki, sa uru tale ga yani vei kemuni tavalequ. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani mai Malevani mai Australia. Levanoni Waqa, bula vinaka, Tuni and Dimo Naivalulevu, Naivalulevu. Ni sa vinaka vakalevu na sema tiko mai. Lumita Roko Tula, malo vakalevu tavalequ, sema tiko mai Lomati, vale ga qo, Robin Vale, Lumita kei Salote, loloma tu yani. E, bula vinaka Lili, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai na wase ni gauna vinaka qo. Lancy, tinai Toma, bula vinaka, me nanumi ga yani kina na rua nomu veitamani, rau vakayakavi tiko ga qori. O tamai Wise, Ranacika kei Waisale, e veinanumi tiko ga yani qo tinai Waisale. Kei Lau, bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena bogi edaidai. Kacaraini Tabuanoka, bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei David Sorokibau, vakarorogo sara tiko mai na Rocake. Koleta Senimoli, dou bula vinaka yani mai ni Ashburton, Mili kei Taite. Tuni and Dimo Naivalulevu, malo, malo, isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, na domodratou ni lawalawa qo, Salusalu ni Delai Koroilagi. AR Junior, bula vinaka, sega ga ena vuku ni sema tiko mai kina, vinaka vakalevu Silia Mere, ena vuku ni kena tokoni tiko mai na sere vou ya. Rokoratu Teila Tavu, bula vinaka mai Rewai. Jay Lewere, cola vina. Tai Malumu, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina matavuvale mai Nadi, na matavuvale na Matea. Charles Nakarawa, Wex Yadra, bogi caka tiko ga yani qori na Mosau Prison, Major Bill, Sergeant Nakarawa, e veinanumi tiko yani na bogi nikua. Kua ni leqa, dou na qai nanumi tu yani na bogi edaidai. Veinanumi tale tiko ga yani qori vei Jen Boletaki Bureta, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai Bureta. Isikeli Wainiqolo, dou bula vinaka, bula vinaka tau. Tuni and Dimo Naivalulevu, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei tinai Ratu Sunia kei Lia, rau sarasara tiko yani qo mai Toga. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Toma Raunacibi, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei ratou i Korovisilou, Isikeli. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Lala Davui Avimeleki, bula vinaka mai Nukuloa mai Ba. Bula vinaka tau. Vataufa, dou bula vinaka, bula vinaka tau. AR Junior, bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Sake Pa Joe, Matai o Deve Junior, sega ga ena vuku ni veinanumi vakayacori tiko mai ena bogi nikua. Tamai Ilimeki, Ilimeleki, Ilimeleki, vosoti au. Drau bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori vei Tuame, Samuela, veinanumi tiko ga yani. O Irimo Yalayala Tabua qo ga i Warren, New South Wales. Ena vuku ni cakacaka bogi ena bogi nikua. Roko Baleni Farasiko, dou bula vinaka mai Perth, Western Australia. Veinanumi tiko ga yani vei iratou na nomu veluveni mai Naruku ni Bua, mai Namosi, e. Lala Davui Avimeleki, bula vinaka tau, ga na mai Nukuloa mai Ba. ST Qaliwaqa, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori ia Moli Gaiwala, Seaqaqa, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou ga na tiko ga qori ena HQ. Junior Damanu, Mosese, Lipe, Sani, Teba, vakabibi ga vei Petro Grass. Isa vinaka vakalevu tau. Tiko Lau Max, nanumi ga yani kina qori vei Luke, Veta, Sigatabu, Ana, o Gary, Grog tiko ga i vale qori Poti. O cei mai kaitei kina, oi? O iko ga mai kaitei noqu vale, au sega tale ni mai kaitei nomu vale. Bula vinaka Tigi Masi, bula vinaka, vinaka vakalevu mataqali na sema tale tu ga mai Lela, Seni, Buli, bula vinaka. Nanumi ga yani kina vei iratou na vakarorogo tiko ga mai Tavua, Tania Liku kei Tex Man. Dou bula vinaka. Saul, Paula Rainima, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vakarorogo tiko ga mai qori mai Serene, o Marica Ecelina kei Roko. Vanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi edaidai, e. Vanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece na sema tale tu ga mai ena bogi edaidai. Me qai nanumi ga yani kina vakarorogo tiko ga mai qori mai Serene, Marica Ecelina kei Roko, e. Mai cava tale tu ga i kea na noda aua se noda program qo ni Serevou, vakavinavinaka vakalevu i Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can. Ena vuku ni nona veitokoni. Namaka tale tu ga mai na noda aua ni botiboti ena dua na gauna lekaleka mai oqo.